Taliyo nyakobori ngaro. Wairire ngayore. Mbora no maete njatangase tunju matate ko igorwa. Ti maete banonga na kiego jakobara kinirende. Orore rende mbora no maete njoka semeli kwanzi nazore mbegete. Aye uhuru na kasi. Anya kobege toko semelia so montonde ekiagero mubara kere hago tebinya sa ngomanene inko genda nde sukuru ingende kokwana no mwalimu na asabire kerongo iko otanga na rorori bagaliane erinde gonko genda inchengi keranie gongo kwana no mwalimu anyigwe aselietaria Yesu bararira lakini barainyora mateli yandalira linko baliro lakini nando ya moji wake hesabu utiko kwa kamati sio tango mongina genda muna gwatebire njeno cha gwatebire ken Kanda ya muna gwatebire. No yono tanga yaya injeronye gwatebire igo abantu bao inababe barabi. Matonya kora koro mukungu romo sache ore moyo kogera to mubora kako na korera igoro yao ngankwa raba gukwana mubaraje jiro anenkwa raba gukwane kanisa anenkwa igungamba nyona nabosonga alitara jamoja kaba gukwana niga ngomete nabamba igwete nabamba tegererete nabongorete gozingaki o manyete ena aja konyora iga kaniyo monto kore mengoro na rogoso engore yegwa jakiri kore manaye yo mubora ka omoheringo soro 26 verse 27 Proverbs. Omo engere ya yari kwa moire engere ya yari itangani elio balitaragwa ekiagerera no motaka bwa moretete buo niga semeriti konyore engere ya akona korengeri ngakwara ko moye bibese bina ho byari kumusukia onye to ko muakana asi baroyo tuli ko muakana niga ara baise kurera asoma nene yakorera asoma nene igoro yao naenda ayo niga arabe ayigarabe ebibasore. Get to the point. Take a step forward. Emburane yo monene na intuna abo monene nilingana neliangu. Omaete na aje konyora iga. Andete yo montara etira boli nyasa maswali. Ntetebe. Na university 12 Ayubu. To koboli swali. Wana wani kunya kubulera hakinkie kembule yego koraga hakinkie kenyasa ko tokorera gaki hakibono tali koboli wiswali 12 ga taba erani ga koira ekiaganetie arafu ningora anyare ko mutanga ningora anyare ko muboria ngani kiekyo agokora igo toli konyara ko muboria nande toli ko mutanga Bono mbuli yentuli kona kuboli ngana kiyaba iga ekero ya chaka gotwa nyasaye roare ngo setarengo ngeno ora kuboli ya maswali manye yeso aselingana kwa neno manene ane elionyiwe yongiriaye Tanya sae emburane yao na itwe na bao nelingana neliao tuasabiro gwanja kwa gokoreke bone kero tulegere tuabuliri gore sanga mona itwetera sumoika bono kwana mona intubunora rera bebu ya sore na kugo sabasi yeso oyoro motorio ito igoro tualigerere tito karoranga elio mosaja bo motubu enka tabaisa kobo motuo gwatia goika mangana tuasomete abara sobongo buaye ri amangana nari ntasomete abere tukanyoranga elio mosajoyo abore moyo goika manyomo nginoye buya amu understand buya amanyenga inkiaga netie na ende inkiataga netie bono lingana ndira aliarenge number 5 liare gotebanga goika he recognizes his wife's gifts and capabilities and encourages her to utilize them. Abasacha bange imbali kunyara
gusegeta abakungu babonga ekoko korona ikia bono genderera tana korora kia mukungu agokora mukungu akora ikememure riri pastor tebete ao bonyansi ndo bonyansi obabonjore babechingeni arogoika bolinga nkieke lakini yegi akorire kia tana gokwana bono mukungu kagokora kende gionsi taimangana enteka etoli kunyara mate nonya ne chitaranta isano nchi arengo chitaranta ibere nchi arengo etaranta ya moja akorete ngaki nyarengo bono gokoro mukungu abwate taranta kusine yoko tera mosegete omukungu abwate taranta kusine yoko soma mariko mosegete omukungu abwate taranta ye biashara mukungu abwate taranta asemere mende yonsi airwe mosegete nere igungemereme yako kora mbuya korete ngaki bono iwe kiyo chikyabera basacha abange many men are intimidated when their wives' talents overlap theirs or when their wives' earning capacity exceeds their own. Ngekero mukungu akoli chibeso mushahara ore igoro basacha mbategeti manganayo yali okuwa kanyagatenga anchaete njebono timo tageti njetingo nyara komenya na mukungu ngabunere ngomoretete iga wacha kumanyira nande liga morete tolikire bono gakona gosoma liga are gosomi nasari agaja gasomi kirasi yemo gakona kogenda ini service course otirire bakobeire gosene deputy yesukuru nero karo mwalimu bosa oruona koigubururu mukungu mete chibesa konyora ne chiko kora magenderoka lakini umusacha naro romo nyanda muamu otatageti mukungu yagenderere yani akona gokwaneke okwanakeri kweigwa gatanga njaa soko genda tinkwegeneti nje moina aze kwarenge tindo chimuna kwarengo owe esesembe nyangali erenagi entambe naro nyumo nyasa moire kewu mosabere moyari bagage korere meremo biko baronyane biashara ko gera Nairobi tigagenda Nairobi yarete chibesa bakungu bono riri ntu asoma diturono minga goko genda torenta chibesa chia pembeni chibesa chikurukuru muina torenta chiracho to aye tomanyetigo mona riri omanyete nganjiri gwaka nusukuru omayete na janga nyoranga nonye no koiranira 23 verse 18 yego kana gatochireta nonye ne kanisa ngoso mure gosenge ndike ndukende igo musacho muya no yokorora etalent yo mukungu esere oyebeka chinguru timo baisa koranta ase nyomba yo manene nyasao ino ekine kia bakungu bali bako na wakora pembeni biashara biri bya pembeni bitali biashara harali chibesa chikonyorekana korwa sobonyaka bwa bakungu arafu ose korwa saba sacha banga buna chisese elio asogo ikerania chira chibesa chikonyorera korwa se chincherecho wana chibesa omonto akonyora korwa bugong'e kanisa nari eira yokoruchiri bwibere ekanisa nari eira yokorosi etirisa ekanisa nari eira yogokora goseng'aki chibesa chikonyorekana korwa bu nigo chiroko gechia somo nene nyasao wana lirio manyete ng'anchiri gosomi bana nonya ne kanisa tokora ng'aki toreta igwe gento kende ne kyo moerio kiari ngo mosacho oyo ore head awenete kuriyereria somo nginoye he takes the responsibility for his mistakes. A man needs to assume responsibility, not just demand submission. Sometimes leaders make a mistake, calculate incorrectly and react hostile. Ate basacha ambanya bakora magoso ando bakora magoso n'abakungu nonya n'abana bali abaliri mbana ko baba basacha ababara omuchia yokung'aka kaliriaka yokanga mokoyone ng'ayoro mumurumu abongi no mwana oyo ochikoligereria ochiko yani okumina ki bono gote sobo mukungu oyo no abantu basomete bali abantu basomete mbayo abantu barana abebira abunga kibona kuana iga ano chikumoligereria nywana ro manyana oichana nakia koruko watanga njo mwana wane buyeka olio gosoma Kenyatta University igoyo ole welding ga bosongo oitali oye ekiagere itali meremo omata bagakaringana limo mukuyo baneli meremende yonsi nemeremo ichakoreta gentoki ebitoki tiana araboli ebeserie president yense kolia elibueria gose 100 gose 200 gose 500 igere nyamera gose nere eri nonye no monto bwa konda kolia ebesa nere tofauti
omaete nayo ole bobe meremende yonsi ne meremo mangana inga yale 14 verse 23 Proverbs meremende yonsi ne meremo gije korete bitoki muna bona ngonyorora abantu abasaye achorete ngero ga kuri university ngata go chikonda ngata go kora go singa ki iroka baiseke mata ba murango ya kora batebiga kukwanyorero moiseke kwa mwanjire ande kara mubuli na ki kibesa bona yo kora kora maguta ngayo wono kurusia erindo gatebinga njuma nyete tinsi megetinyeni na ande chitindi go sababa ibori lakini amaguta arongo korane ngaki ngonyorande basyo ko marezo munai motige ekiagera nonye nekerora achikomogorera no tamogorera ngakierabe oboiseke goikabo yani ochikaine wiyanganje chibesa chiane ngora maguta ingonyora kurwa segete igononya no mumura moiseke ayo mumura gago kobori ara mobori ngamuno bogi mobana bakongete iga ngakiayo konyora chibesa ekiagera nabara atinge taimo gaso botuko kumbe no moibi wokira to igumo goturunga igorango ochumanga yale ngachuma rwale chuma soko goja ingikiaba soko goja chuma goja anyaro bekiru chingayo eliyo gara watenga pepu nkyo igwetori bari ekyo igwetori borongo ajakire koroka nere mochunguze kama yanga chibesa konyora injira kyago chinyora orongo tiuninde ofu kurwa samangana ya basacha anda basacha barakuana mangana ya abasacha bararora mangana ya na basacha balibete nenerete omaete ntobugate chitae puisano chia basacha intobugate pepe husbands yani small arguments ngino kona cheki nekyo oibono muno ita korra talent ya mukungu ekiara arore ngeringi nako matebigioka na nginoyo na bera abo bwatenda amwe muno mukungu oyo nero kona komethinga nje muga oyo timwegeneti wano zinyuga kingi bona era konyegendera kiaba gaki o nyakoseke saigo omogano yokoragaki mosacho okorokuchiana rwasi pandi tako ligereri keukia mukungu na ande tako manyamoka ekiaga netine giataka neti chiana rwasi pandi chianero enyagitali okorokuchianero igongaki abantu barenga bonsi pi general husband yani ere abanjete kugamba na bumono nabakungu none simi yayonye ochake kuyirigiriga naki ango nararora gati abasaja basebiria nabakungu akonyora ngenambe nyinge mbantu kibaro general husband pachora nero umate nabakobe pachora nando nyuomete wano muntu bakora sichipurani na ngina oibono na nyuomete kumarorota abingina ngama ntagete kwenda kugoro mugondo bomanyi ngakioroje ngina lero ko matabi achikogora gosatige oine pachora husband bantu banga bunabu ta kunyara kobe head goikabe headache na bwanja no tanja igona ya gokoba moyo kabo musacha oyo kogera nkete nene oyo kogera nonyero mukungu orororo igungambu yakorete ngaki erinde erikogokwa Jeremia kaba tangarangiria abakungu bamaete kubokia magombo bayerere kabako ayerera o maene kabako bokia magombo no mukungu yarere kurwe enkoro yaye omaeta mariga are marakabere kero musacha akure oroje ribaise kaba mwaba bajire baise kaba mwaba musacha nabo korerarira mbako bolinga ngakikwa baiga igakero korerarira no minute korera korerarira iga kwarerarira iga yani kwaba kumesi nekera abantu bamino boro bamwabo mukungu bachire okoreranga kikore etofauti omaete bali barabwomba eterande barete kwinja liri barerarire makoyo no minto gochitigangire tindi nguru okira orwaro batenga ngimware ta bunga changa kerende manguru ndere igeta bauti nero ekero muntata bugate kinde kyogo konya se familia amariga gare marakabere nabenga buna igoro ekero igorera ike amariga gako bamarakabere abachenu igo bararera amariga yo mogoko abanyabibe barera amariga gentoki yobororo warongo janda samangana yabamenyi chintakana nababoraka abandaba barabuo bakororekana ngamba bwati mugamberi mbabwati murwanereri nando omonta ise gutabubuka tuko barwanerera igamangana ara konge diari oli okubarwanerera goikao muesike omate iroko omonto karo motaka era tana konyora musani Biblia ni musumeno
abantu bandi mbale baraire ng'ana atakora mukianyore kende ng'ebukungo tebira bataka bakonywe ekerego teba bataka bakonywe nande ngotebere moino nga bataka mbabugati basani igoko bomotaka basani mbakora tingaki takurara na iye boki kogucha gokonywa abantu batenga gakiaro temire bono tigatokore ngaki tomugake cheki anda boli ogwake cheki na kuko bogori egento yani umuntu agatenga ng'ambo bogori egenteki no nagatenga ngakere cheki ontweke ngoro chora konya bugango oli ogwake cheki naye kabeange o akwe cheki tari okobogorerigwa ono chintakana nababura kamba bugate mechando akaronko na kurigireria babura kaba imeye dini bibilia goteba ng'omobora kakore emyaka 60 amenye guchaka emirimo ya Nyasaye lakini rero byasare bimbi kore tingaki 1 Timothy chapter 5 verse 9 1 Timothy chapter 5 verse 9 omoboraka anyare kurikwa moboraka arikwe onyokorire emyaka 50 nomo onyokorire emyaka 50 nomo nande onyore ngomokungu bw'omusacha oyomo kare onyore ngomokungu bw'omusacha oyomo omaete egento nkingo kinaichana mokungu ora bamanyire ng'ana oyoseresere na bamanyire ng'a mwenda ateremu lakini nande omusacha kakure ng'agichare enge kanisa nande oigwa obodikonesi nande riria airwa obodikonesi nande bueba nontugi moi naiga nere munarenge morisi koru moi na ontugi oyo munate batiseti ontugi oyo wacha koigwa matuka abere atato ontugi no modikonesi mang'ana batakore tingaki tari onsi iwa era isakoba omobora koyo oirwe emirimo ya Nyasaye oromoke ninki kerabe verse 11 korende torika ababoraka batari n'emyaka emenge barikunga kigekoba ekiagera kero baranyore ebirengereri ebire ao omaete gakona korengereria buna akwereirwe kiagera n'emyaka nemeke taraita bote ingo ikaranyore ebirengereri bire ao na Kristo oigwa gotenga bono ntagete nkore enyangi nigo baraga nikonyomwa baronga korare enyangi gochibugo tuoma moino ekiagera barasi yaikire tarochi ase obogima bokomoira igo bibilia ero gekorwa omugongoso ng'a ababoraka bakore emyaka 60 naende omoboraka oyo onyorenge abumagega onyorenge bw'omosacha ore naki oyomo maete naki akogera Timotheo naende Paulo agoteba ng'a ababoraka basikwe abara ababoraka ng'aki iga baboraka seresere mbakorete ng'aki iwa oyo ng'aki orakora omanye ng'a chebirindo gekondo n'omoboraka bori egasi ya chebirindo gekondo verse 5 ate ntumierie tari omoboraka bori aratiga ntumierie tari omonto nanonyora ng'a n'omoboraka are nande noyoseresere iga ekenyoro agekoba ng'a atebetigu nchebirindo gekondo ere taiyo nimanyete esoma bono onyo omoboraka bori ekinge ntu kiagosoma oyoro omoboraka bori oyoro omoboraka bori na otigire bweka ano otigire bweka nchoroge taiyo onduso taiyo omete taiyo matoke moina taiyo yani ere bweka oyo niga amosemerete Nyasaye ero gosemeri kwaye muno bono chisukuru chigocha koigorwa ng'ai abegete egasi yaye nerire na kogenderera ase okoboria eregakona koboria na ogosaba obotuko n'omobaso agotebi Nyasaye ng'omonene ekero omosacha ona atarakwa nokwarenge naende okaruri ibaga agakwa ongatigara omoboraka abana bari antigerete esukuru yaigoirwe bono nasabire ong'iorere emerangwa erinde bagende esukuru ase erieta ria Yesu tari onya kobori ng'aro wairire ng'ayore mbora nomaete njatangase tunjumatatu ekoigorwa timaeti bono ng'ana kiegocha koba lakini rende orore rende mbora nomaete njogosemeri gwensi nase orembegete aye ihuru na kasi onya kobegete ogosemeria ase omonto onde ekiagera omoboraka ere agotebi Nyasaye ng'omonene inkogenda nde esukuru ingende gokwana n'omwarimu nasabire ekero ngoiko otang'ana aroro ribaga riane erinde gonkogenda inche ng'ikeranie gongokwana n'omwarimu anyigwe ase erieta ria Yesu naende Nyasaye gakomoigwa
ababora kaba bagikotigerwe meji abube myako 60 wono abukiaba barosiria abageni ababora kaba bano bamanya kurubania enka barubania enka yani okurwa kubuninga ngona ndo otigara umugambi gago teinje bakaba muraba atigare to barubania baseria omongino jaka bakondise megondo kuragera nganginya meigocha ngende jikuragera babanje njana atige tuwo muboraka njerana wangenda takabo muboraka aba bakona gutaya ya tiga bataya ye ayekarie nyama muna lirikiaba elinde nyama yego konyo okubwango oruwe mochioyo abakungu bakoregagi bamenye omaete ekebungo kelitwa gasomire asengejo kya gasomirwe geswahili mafuta ekero kware gasome buku yawo yekegusine ebitinya igora bo montara iku mafuta kana mafuta atokogora ebitinya omonto ko batabanga gaki ngore nyama etari getinya gone kinki nagora akana kogoraye ande kariye chieto muna lirio murali ate bange GPC sato omaete GPC sato jiko ira 72 hours gosegwa 72 hours gona matukarenga oroje muna kwari ete sabing spoon erie yamo omaete na kwari ete limo goro ande bono rangi na kukwaburuka niyo zuguma igwete ngosegwere oete ngokumiyore tigabonya gokia igogo kaba moyo mongino otigirwe nkomobora kabono gwe myako 60 abakungu bali batigirwe omochie amana abajokoro hakikisha ya kwamba mbuya bamenyete ekiagera omokungu okoroku Naomi akaraba muraba ya bagogwa igagotigerwa ababoraka gakonganya korumo aputariko batigo iganganya na bugocha kako baikinjira nadu yoro bwango ngayo nonko iraba iseke babandi abaiseka mota kwanja muna morebiye ni gamuira na mwana kujinze ino muna mo apu monyuomu ono mono bana ngani no yako bangani nyora abana muraba kanye bakabakine bararira lakini barainyora mateli yandalira linko baliro lakini nado ya moji wake hesabu tiga waka mati sio tango mongina kaenda muna gwatebire njeno cha gwatebire ken kanda ya muna gwatebire no yono tanga yaya njeronye gwatebire igo abantu bao inababe barabi ngaso gokwera na njeno onda akorenga ki muna bone kenyoreke ndabuli ngababora kabale emeji batigiro imboli abakungu batigiro naki era abanyokongo ngokwana ringi nganarinde esirimbye bugekebenga bangina bali ababora kabono kwana nyokongi ari gocha gokwana ogo motata nganje gakie kimamara kwana igara tebenga ngende gongoku nembera yane korengaki ekwe ekiagera bwa matembo kore tingaki omaetege ndorande ge kongoki goetera serutu no egesa kukia Yesu keruete kento kende nkeri yoke gokora kabosa sababu yetaiyo igogo kabo muboraka oyo okogera enka ekorengaki egenderere matena babora kanande na barabumbale bagotigwa nyuga nyugo mojiani umongina chuko kwana goja yani ngagichero mugako ya kwete bona babake yicho mugako ya kwete ye okugwa gotebanga imete none bukwe goteba onyo mosaje okure igogwasiboiru ora rendo nyangari yabutokire takogenda sino rendo nyuwa mukiagera Roma nyangari yabutokire buna marika goteba ngari ese gwasibire bone kibijuri kya rusi igwo takogenda rendo nyuomu ekiagera Biblia njira netaba bura kaba ke barabu banyuomu tiata kona gotumie ke gusike ligia karege koro omoise ko tigairo omoso tari bana mongena naro gatanga no nyankuru karemba agatigirwa abioka ngamana bona mama agatige tuo moiseke ngarakini intoyo tigo bo sensi bolibu akare Timote itu arenge ngwasie gato 14 umbali abake aseigo nanchire ababoroka batali ne myaka emenge banyuomwe baibora abana balende chinka chiabo tiba moengere lionde aya baba soma ngendo kelikire tago taboki bwango getaiyo ataligo soma munelikire na tiba moengere lionde libaga tiba baise ko moengere lionde libaga asoe ko baengereria igaba bora kaba ke barabwo baise kaba muna mura kera abe yabere batimbaya takungainu nabangina bekenyoro ayabwatie njera korangaki nyuomu bana bate batigaye nyasaye namanyete omusiko yabano ko imuko kaboyo bwekenyore kegima ade ko yakabanga ai babera kaba na gotigwa ande baro bagarukire
tena barabu bangu musumeno karo musumeno kubutora nguchibosi kubutora na maega kubutoka ngoyo bono naye gokoba kanisa ekiebuku yatebire korakira kyo ne kiyangire korangaki tiga bono Biblia ni musema ukweli. Abana mbale bagoti kuchintakana abana bakabatigiru chintakana bachandwa omwana ochandu chinse chimuna bane mbulego twera na yaro gotacha abana bali bo mukungu oli no musacha oli bare moyo barabu bategererete lakini yo matendo ge kongoki onye omwana na roko menyanye gitari nekeuno mbali batali gotweru ane gento kende ge kongoki abana abachintakana batabwatia baise barawo ekinya sako bakorera chikasi chiri bako na gokori guchinyinge igeko befundisha ase bare anda onsie sako genda anda onsie sako nyuomwa era mukungu tanya koretu okabere ekiagara onya ne sati na maete mune risikio likoramborwa yakugento kieke epasi akakande ke university ogatenga ake epasi libagalio wake epasi gakonyesamba ona pepu gakigose na terekerera na manya gose nkoyere ekiagera ereta manyeti kende onye kwairiro omwana entakana kwairiro omwana omomenyi ochire komenya buo onye gotagitose seniwe omwana oyo omwanje goetania bona bwanje ta abana bao onye taribo ngokumiore igonkinta gete koereza taimangana batigaire chintakana ne changu 49 verse 11 Jeremiah 49 verse 11 Jeremiah batige egoteba iga batiga abana abo batabwatia baise inche nimbalende Nyasaye okobarenda bagenderera koba moyo barabuwa bakugenderera koba moyo na ababora kabaino ababora kana barabuwa tiga bansemeria barabu Nyasaye bagosemeria tali abantu benseye omathera kia korora era sama tango korora somo sacha akure atigiro mukungu omokeiga okoiguba akorichiro korigweka kero omonto okoeguribaga akorieira lazima arieira inki erinde ogocha gokora application eform eri yaye na riera achete ekiagere eira yakorire ngaki you round off to the nearest 10 the kind of application toigwana lakini yani chira yani kuonga gakionya ba imbache bakore oronya kwarire ira Biblia goteba ng'omuntu okorie ira atayikiranetie okunoko gechia somo nene igona atebira abantu bedini batige korichira genda karie ira lakini omekishwanga gwakorire naki kwayikiraniri igona yegokoba moyo chintakana ne ichio monene tigachirinde kera abo gosesenire na gento geke aye baererie ese bare onye tuli gocha kunyara kubarinda asacha ngorango okibare kari iga saru chinga nari igora sara akonyo muboraka gosa sara akonye ntakana igakona koikenda muningitie gosoa guchinguru ime amogendia moikia segetaranga garo nkonyire oko moikiona ende anda kamurangu kalikwa tokorora muntu iraneri kwanyora gagoriregi ando motigana ando utigana ando cho matenga ande kende ngire kyabu so keiria segetera ande inju ando mogendi omoikia segetera ando matenga ga bono ano tu ubire pi yani akona komogenda gendia akona kumutaratari irie otebanga ba minto to baise go chando mubora kagoso omwana entakana oya baibuli bae bakorire naki bakure tako bachanda onye kwerure ko bakonye maana iga yarigire Exodus 22 verse 22 to 24 no magana yali ekine kia basacha boka to chanda omonto Exodus 22:4 to chage ti bintu biao ngabana koigure ringana ritanga ni wacha ki bintu biao injenga ta to chanda ayo teba hele liayo kale 22 verse 22 na teba to 24 era kale ngao na ga iguma ta inu mo gosoma moise gosoma mate moko bugatu
tochando mubara konde bwensi tochando mubara konde bwensi oso mwana entakana oya baibuli baye bakure oise ko bachanda abo abana abukura bachande nkirinde yonsi nabarabo ko bararira asende omaite entakana ere kogenda yanya korera somo nene yanya goteba ng'a Nyasaye na inche nkonya rituke rimonyoro obosibore korwa somo chioyo ekiagera na chandikire nonya nsukuru tindi kogenda nonya mbesa tindi gwakanerwa arera kio matekero omonto atete gosomia entakana gochaka oyo tari mwana onya narengo omwana ogosomigu mboro nomate kanganga mobegete nyabururu bono tari mwana igo ntaberereti yani ojikorigereria oyoya noyo okumina bono oyo otari gokora ebikone ebinene gaki goetania entakana eyi entakana omate ero ngokora ere ekwego sanga chibaba baibuli bataba moyo chibaba tigandike oyo nere akogenda omogima batanga inki bono kiari ngo kabaranse tinko enda ngokuba ntindeke entakana omate tebwati monto oyo konyetindeka arabu nabarabuko bararira asende nabarabuko bararira somo nene amaene nche ninyuwe amanene gakoigwekerero kiabo enda mwamu yane na yoke na inche nimbaite nomoro basacha ngo itubare nomoro na abakungu baino na baba abakungu baba boraka na abaina baino na babachintakana batali nabaise omatonya kora omokungu romo sacha ore moyo kogera tumubura kakuna kurera iguru yao ngangwaraba gukwana mubaraji ejiro ane ngwaraba gukwana ekanisa ane nkwegungamba nyona nabusonga alitara jamoja kaba gukwana niga ngomete nabamba igwete nabamba tegererete nabongorete gozingaki o manyete ena aja konyora iga kaniyo monto koreme ngoro na rogoso engore yegwa jakiri kore manaye yobubura ka omoheri ngosoro 26 verse 27 Proverbs 26 verse 27 omonto to turunkania rigena oyo turunkania rigena nero monyene rire ira eriko iranira riburi mwere na eriko gwera igo monto gakobo muboraka gakobe entakana takona gokora kore bituruturu go chiasare na ando inyore iga ekera akona gokorera akona korera omanene igoro yao Nyasaye gaga chetamariga y'omonto oyo egetono kiaye 56 verse 8 Psalms itukeria karonya sara ngekorenta mariga iya sobosibwao iyogo soako ngacha barogi asoako ngacha chichirani asoako bateba na chichiagarira yabeire to inyore tinga mariga ari ori are korera tasire tebosa 56 verse 8 Psalms baraboti gababe buna amakoromi ekine kentu kia ogosoma na reyo ori ne kia yago soma nsomera kelina ateba omonene aya no manyete okonganya kwane nigo osangereretie amarigane okayabeka asegetono kiao ine alionsi tarikiria sebuku ebuku yao igogoko bamoyo entakana tirire iguru yao omomenyi tarire iguru yao onde bwensi tarire iguru yao ekiagera marigari bagoitera Nyasaye gako yasangereri ochugwaka ni mugaso iguru anya korige to monto okorere mirimo buo anya kobwa to monto okorere ekonda tabaise korera gochibuoye iguru yao tabaise kuna gochandika 24 verse 14 and 15 Deuteronomy ikine kiabamenyi abakori emeremo ikine kiabantu bechikonda amone chiposi chiabo 24 verse 14 and 15 Deuteronomy tobaisa gokorera bobe omonto muriku oromotaka manyo muriku nyenye ngoko ekara nyenyire ngoko kiabanga bageni banye buchira bono naye bwate birenge bino musori oyo ani yare birenga ko ukiara birenge mbiri go chimesa nganga bwata no motu oyo bono naye rende isameria mate aseki tiganera nyore kimekia
muna abande banyora anye birenge bikobo rindi bibe topu ekiagera nere n'omuntu ore moyo olemeire omuntu ore omotaka na olemeire karabe omuntu omino mu Israel karabe omuntu omino obo barachoga gosoma omenye omenyete oyokuwa tugosenkabiraki egacha gogokorera emeremo rituko riria akorete emeremo muna mwaganete ng'a goko mwakana omutienyi koerire goko mwakana egwiki koyaerire yoko mwakana kera rituko omweng'ere yaya kwamoire eng'erie yaya ritang'ani erioba ritaragwa ekiagerere n'omotaka n'obotaka bwamoretete buo nigasemereti konyora eng'ere yaya akonakorengeri ng'a kware komoa ebibesa ebi nabo biare komosukia onye tokomoakana asi bara onye tori komoakana nigara abaise korera ase omonene yakorera ase omonene igoro yao naende ayo nigara abe ayigara abe ebibasore igo gokoba n'omomenyi gokoba n'omonto omotaka takomokorera bobi ekiagera ari omotaka mokorere buya erinde nereka bokonagokia anagoteba ng'a oyogeri rinde ekinde inyarebe nona are gokora ekonda lakini nande nonye nare gokora ekonda tare kong'a chiri chiekonda chioka ngoika arenge mosuko ntebi ng'a tingabwati chenchi naye karahire igongonkonyore mosuko ong'o obosi mosuko ong'a ritoke ekiagera getabu kia barau kegotea ng'a gatugosamura into obaise koira na korogota ekiagera endagera eyie entigari neye chintakana na bantu kiaba gokwamoire nyona obosi kwamoete nyona obotuma kwamoete agochigosia takona kobaranga mbona ririna akoe metorire etatu mbona omaete omotorire orero bia mocho 20 bona mara 360 yani otagete ochibutoronye chiarenge 500 paka chitigara 50 oruo omanya korera kogenda gagakieye bono nere ekonda gaki bono nintiga ninki gaki nkieke tiga naye atebe naki omong'ina gete nyasaye amosesenie nere ogerire abana bane baikira nere ogerire naikire obwaro obo ekiagera ekero nkogenda ororo igakong'a buna omwana oye Mwenyezi Mungu awabariki. Machani nyasaye mbuya mona asinge ncho gwakwanira mona intwe asiri ogiri koigweka mona mbuya mona asinge ncho gwatoire abande tomenya mona barabo twasabira tokonya kero tokomenya na barabu tubarare ko abantu bengenjo ne kero tokomenya mona barabu tubakorera amaya ekiagera na intuntu arenga abamenyi omonene nyasaye uito asensi ya Misiri ogaturusia roro biamone ekiaro gwatu inyuri ekitogwenete ko bakorera andakese tu abamachire twasabira tu abere elinde to chakoroga ndoro yamo na barabu ko bakorora ebikoru byeito batebe tuomerera monaye bona tana kumerera rinde na inde twakororera Yesu bona tana okorora rinde kera turagenda segetambo kero kende tuaburiri gore sanga mona intwe wanja kwa ogokoreke bunura rira abe byasore na kugo sabasi Yesu oyoro motori ito. Get the point. Take a step forward.